Diag, no tau kua os. Ntawm no yog peb tsiv num na. Qhov no yog qhov nim no tub nqeeg tshaj ntawm qhov tuaj pem tsev tuaj num xwb, hnub no twb tsiv lawm. Yog kuv tub nkeeg kawg li, kuv nyiam qhuav tuaj kiag los ib hnub xwb los kuv twb ua tsis taus li, kuv tsiv lawm xwb na. Kuv tuaj ua niag pog, kuv muab ntsis xav roob tsis los roob, kuv npau taws kuv tsiv xwb na. Es li kas fawm fawm rau thiab na. Kuv yog Nam Liab, vim peb tuaj num lawv tseem tsawm thiab na. Kuv yog tus loj, tiam sis Suav nkees ntsuab peb khiav. Tau tsheb nrau kuv. Ua li cas? Kuv Xyooj no, kuv nyob tim Tos Ntwg na. Tsis tau nug npe. Es koj thiab ne, koj tuaj twg tuaj koj cov plaub ntxiv mas ntau luaj li. Peb hmo no yog ib hmo peb tuaj ua qhov chaw peb ua num es peb twb tub nkeeg, twb tub peb tsis tas. Hais rau cov nyob Facebook na, nyiam peb tus yam yam, kuv lub npe Kuam Tswb no. Hmo no peb tsiv mus ua si ces peb yuav mus pem Xeem Las lawm. Tam sim no peb tab tom nyob nram Hà Nội. Yog peb twb ua tsis tau li, yog nej tsis txhob tuaj lawm tsam nej tuaj nej poob nrog na. Hais li no cov Hmoob Xeem Las txhob tuaj ua num nram no nej na. Cov num nram no ces paub tas nej tuaj txog nram no nej yuav rov qab mus tsev tas xwb. Ua li peb na, peb tsam no peb tseem tab tom tsiv num na. Tsam no peb tag nyiaj peb ua tsis tau cas peb mus tau. Peb taug kev mus pem, peb taug kev mus nram Hà Nội. Tsam no peb tab tom mus nrhiav tsheb mus tsev. Twb tau quais rau quais. Peb mus kho ntug tas. Es yog nej cov pem tsev muaj nyiaj ces ho nkwm qhov txheeb tuaj nram Hà Nội peb los tsev na. Peb nco nej theem os. Peb nco peb lub tsev ntoo xwb, peb tsis nco tsev laus na. Tsam no peb tab tom mus tau tom no mus tom Mỹ Đình muaj ua 50 cây số na. Peb tab tom, Suav tseem tsawm peb, peb tab tom tsiv num mus tom Mỹ Đình peb tsis ua lawm. Tuaj peb noog.